2. ja 3. septembril toimub Saku Suurhallis kogupäremest lapse pere. Sel aastal on rohkesti tegevust nii väikestele kui suurtele. Väiksematele külastajatele on avatud tasuta meelelahutusele. Lapsi ootavad Elsa, Spider-Man ja paljud teised tegelased. Hüpata saab tuutidel, mängida Lego maailmas, külastada Megazone'i, teha ja vaadata etendusi või minna hoopis kinno. Lapsevanemad on oodatud kuulama loenguid, tutvuma linna parimate huvikoolidega ja uudistama põnevaid lastetooteid. Aga tegelikult on mess juba avatud. Lapsepere mess on siis sellel aastal üles ehitatud uuel ja kaasaegsel viisil. Me oleme loonud formaadi, mida me nimetame hübriidmessiks, kus on ühendatud internetimaailma ja pärismessi maailma parimad omadused. Olete oodatud online ekspo virtuaalsesse messihalli, kuhu on üles seotud kõik eksponendid. Neile, kes ei jõua pärismessile kohale, oleme korraldanud ka live ülekande 2. ja 3. septembril Saku Suurhallist.